pom uas Ntxoog nkawd thaij video hais tias tub sab tuaj nyiag, tuaj dawj nkawd lub tsev es nyiag nkawd cov khoom tag. Es Ntxoog mas quaj hnyav tas tas li, yuav hlawv xyab hlawv ntawv kom tus tub sab ntawd tuag tu noob. Kwv Ntxoog, kuv xav li no na, tam sim no mas koj tau cai yev yev lawm xwb. Thiab tsis tas li no na, hais li nej muab thaij tso hauv nej no mas, uas tub sab twb tuaj dawj koj lub tsev thiab hli lub tsev koj ib zaug ob zaug lawm na yom. Mas tam sim no nyob rau teb chaws Nplog koj los twb vam vam meej na, mas yuav tsum yuav koob thaij nruab na, ok. Kuv mam qhia koj hais tias peb nyob Meskas teb no na, peb tej vaj tse zoo npaum no, kuv lub tsev zoo npaum li no tab sis kuv tsis yuav koob thaij tso na, kuv mam qhia koj na. Kuv tso ib lub koob thaij rau saum no. Ntawm kuv no kuv tso peb lub koob thaij lawm na, ib lub no yog lub no mas yog tso pom mus rau sab nram no na, tso pom mus rau sab no, sab no yog me nyuam yaus ua si yom. Ces saum no yog kuv lub lawj nyob ua si na, phooj ywg tuaj na, ok, saum no na. Ces kuv lub saum no mas yog tso pom sab no na, ces tub sab piv xam hais tias ho muaj tub sab neeg phem tuaj sab no los kuv yeej pom tag nyob kuv lub foos os. Ok, ces sab nram no kuv tso ib lub thiab os. Ok, saum no kuv tso ib lub thiab na, saum no kuv tso ib lub thiab, kuv tso ib lub rau saum no. Ces saum no mas pom tag nrho kuv cov tsheb nram no na. Kuv cov tsheb nram no ces muaj leej twg tuaj txog thiab leej twg tuaj dawj kuv cov tsheb nram no ces yeej uas kuv yeej pom nyob foos tag nrho li na yom. Ces lub saum no no mas yog, lub saum no no mas yog tso pom mus rau kuv cov tsheb sab nram kev no na, ces txawm muaj leej twg tuaj los kuv saib hauv foos kuv yeej pom tag li os. Ok, ces yog tias muaj tub sab li tim Nplog teb koj mas yuav tsum nruab kom ntau lub koob thaij mus li no na. Ces ib lub no na, lub thib ob na, lub no na, ces mus rau tom no. Cov no kuv cov tsheb na, ces no yog lub thib peb. Lub no saum no lub thib peb na. Lub saum no lub thib peb os, lub saum no na. Lub saum no no mas tsom mus rau sab nram no, tsom mus rau sab no nrad na. Ces yog muaj tub sab los yog muaj neeg phem los sab no los koj pom tag li os. Ok, muaj neeg los sab no los koj pom tag li no na. Sab no ces tsom no, ho sab tom no no ces tsom lub sab tom tod, lub sab tod no ces tsom tuaj pom kuv cov tsheb no tag nrho na. Ok, ces lub no, lub ntawm ntawd mas tsom pom rau sab tsev no nrad os. Ok. Muag rau lawv lawm na, ces tuaj muab nyiag nqa coj mus muag rau lwm tus. Ces nim no thaum ntawd ces kuv kom kuv ib tug tub tuaj saib, ces teb nws tuaj txog ces nws tias, Ub, uncle, nim no lawv muab koj lub qhov rooj nyom tag lawm, lawv tuaj muab koj cov computer nyiag tag lawm. Ces kuv yeej xav kiag tias, Ub, yeah, tsis muaj leej twg li na thiaj paub, thiaj tsis, yuav tsum yog nim no tsis muaj leej twg yog tias yuav tsis paub tias kuv tsis nyob tsev na yom, yuav tsum kuv tus phooj ywg xwb na, yog thiaj paub tias kuv tsis nyob tsev na. Ces kuv teb hu xov tooj los rau yawg, kuv teb hu xov tooj rau yawg tias, thaum npe hu Meej na, thaum Hmoob Yaj na. Ces kuv tias, Meej, koj ua, puas yog koj tuaj muab kuv cov computer tag na? Ces nws tsis kam lees, nws tsis kam lees ces kuv nim no teb rov qab los txog ntua tsev na. Thaum ntawd yawg muab kuv cov computer nyiag tag nrho lawm ces kuv tsis qab siab ua si na yom, ces kuv teb los tsev na. Kuv teb los txog ntua tsev ces kuv mus saib kiag ces ub, muab nyiag tag ces kuv nim no, thaum ntawd mas phooj ywg xwb li cas los kuv yeej paub tias yog yawg os. Ces kuv mus ntsib kiag yawg na, kuv mus ntsib kiag yawg ces kuv rau yawg tias, Yawg, phooj ywg, wb mas wb kawm ntawv ua ke, wb kawm ntawv ua ke ces tom qab tag high school ces nim no nyias mam mus nyias ces kuv mam tuaj mus kawm college ho yawg ces cia li nyob ua laib ua cum xwb. Ces kuv mus ntsib yawg ces kuv tias, Yog koj muab lawm ces koj hais zoo rau kuv xwb seb koj muab muag rau leej twg es kuv rov qab mus nqa xwb na. Ces nim no kuv tsis aus liab rau koj na, kuv hais ntawd yom. Ces npaj no ces yawg tsis lees na, yawg tsis lees ces ub kuv npau taws thiab, kuv npau taws thiab kuv tias koj tsis lees ces kuv hu tam luaj rau koj xwb no ces kuv thiaj ceeb kam kiag rau cov nab thib ces lawv thiaj tuaj muab yawg ntes kiag na, lawv muab yawg ntes kiag lawv yuav muab yawg coj mus xwb xuam ces yawg thiaj qhia tias yawg tuaj nyiag lawm, yawg tuaj nyiag yawg uas muab coj mus muag rau yawg ib tug phooj ywg lawm no ces nim no lawv thiaj, ces cov tam luaj lawv thiaj mus nqa kom kuv pais nqa no yom. Nyob rau lawv tias nyob rau qhov no lawv muab nqa los qhov no lawm ces kuv thiaj mus nqa tau kuv cov computer los na. Ces kuv hais rau koj tias tus tub sab no mas cov tus tuaj nyiag koj lub mos taus koj mas kuv xav tias ib ces yog koj cov phooj ywg niaj hnub maj mus maj lwj koj ntag. Ob ces yog yus tej txheeb tej ze lawv thiaj paub tias yus lub tsev yuav nyom li cas, yuav qhib li cas thiaj tau na yom. Ces hais txog tus tub sab no ces nws zoo li ntawd na. Ho tej zaum mus rau pab thib peb no mas tej zaum yeej yog tus qhua tiag tiag thiab, yeej yog tus qhua tiag tiag thiab. Yeej yog tus qhua luag yeej tiv tas koj ntev los lawm. Tub sab no mas yog ib qho uas ntxim ntxub kawg thiab tus tub sab no mas luag nyob chaw tsaus ntuj, yus nyob chaw kaj ntug na ces yus yeej tsis paub luag na. Tej zaum lawv twb niaj hnub nrog koj ua ke haus dej haus cawv los yus tsis paub yom. Ces qhov ntawd yog txog ntawm tus tub sab. Ces kuv kuj pom koj quaj kawg nkaus, koj quaj tau ntxim hlub. Ub, tsis paub xyov cas, ntawm peb no rov qab teg no kiag ces kuv cia li zoo nkaus li yuav muab coj pas muab muaj hnoos qeev na yom. Es tham pheej me ntsis no los txhob xav cas na, rau qhov tias peb no cia li rov qab teg no txias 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 ces ub yus yuav rov qab muaj mob. Mas tam sim no mas koj ua npaum cas los tsis tau thiab. Lub teb chaws Nplog koj ces ua li kuv hais, tub sab tuaj nyiag koj lub mos taus xwb es tas luaj yuav ua cas xav nrhiav na. Qhab nas twb tua neeg tuag kiag xwb es tas luaj lawv twb nrhiav tsis tau tus tua na. Es yuav mus hais tias lawv tuaj nyiag koj lub mos taus koj lawm, yuav mus haib kam nrau tas luaj, haib kom nrau pog koj xom npab kom lawv pab koj nrhiav, tsis hais li lawm. Koj lub mos taus koj xwb ces lawv yeej tsis quav ntsej txog li. Qhab nas tua neeg tuag kiag na, tas luaj lawv twb nrhiav tsis tau hais tias twg twg tus tua na yom. Ces rau koj mos taus koj xwb ces lawv yeej, koj mus ceeb kam nrau lawv ces lawv tsuas tias mas saib mas saib no xwb, tiam sis lawv yeej tsis taug qab. Tab sis yog koj muab cov suav suav rau no mas lawv taug. Tab sis yog koj twb yog koj xum muab cov suav suav ntiav kom lawv taug, koj xum khaws koj cov suav suav koj mus yuav lub tshiab xwb. Qhia koj paub, yog koj muab txog li uas nim no rau xya lab mus ntiav tas luaj lawv kom nrhiav koj lub tsheb na, ces koj xum tseg rau xya lab ntawd nyob twj ywm ntawm koj es rau rau siab khwv nyiaj es tseg ntxiv mus yuav lub tshiab xwb. Rau qhov tias ib, lawv mus nrhiav tau, thaum lawv mus nrhiav tau koj lub tsheb twb tsis zoo nkauj li qub lawm. Nqe ib li ntawd na, nqe thib ob thaum lawv teg pem teg nrad lawv tias xwb xuam tsis tau li lawm no ces koj qhov nyiaj cia li poob dawb. Ces qhov tam sim no ces kawg kav liam xwb, kuv hais rau koj ntawd xwb yog, kuv pom koj yeej quaj yeej khuv xiam, yeej nrog koj khuv xiam rau qhov tias yus twb me me aiv, yus twb mus khwv tsis tau li, es nyob nyob cov kwv tij Hmoob Mes Kas no lawv ho pab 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 yus thiaj ho yuav tau no yom. Es tub sab no mus nyiag ho tsis nyiag kom tus loj siab lawv txawj khwv thiab tseem nyiag neb ob tug a cas luv luv neb xwb no ces yeej yog tej zaum yawg twb tsis muaj noj mus neb lawm thiab. Yawg thiaj tuaj nyiag neb, yawg thiaj tuaj nyiag koj na Ntxhoo na. Yog yawg muaj noj tshaj koj mas yawg yeej tsis tuaj. Ces txhais tau tias tej zaum yawg mas lam zoo tes zoo taw loj siab xwb, tab sis tej zaum yawg twb tsis paub khwv noj khwv haus li koj thiab. Ces a phais zam txim pub rau, kawg cas pees tiam no yus yug los ua txiv neej yawg me lawm ces a phais zam lub txim pub na. Es koj tsis pw tsaug zog xwb, yog tias koj pw tsis tsaug zog koj pheej muab xav tias koj yuav ua cas ne, yuav ua cas ne no ces koj ib ntsis ces tam sim no mas koj rog rog lawm na, ua zoo koj xauj lauv tau ntshav siab ntshav qab zib nce thiab xauj lauv tau yog poj niam tseem hluas thiab, mas poj niam pob tw dav fo li koj tus koj mas li kuv hais koj yuav tau cai yees yees na, ok. Kav liam xwb, tsuav lawv tsis tuaj nyiag koj tus poj niam xwb ces qhov ntawd qhov haib tshaj ntag. Ces kuv tham li ntawd rau koj na, rau qhov tias kuv pom koj los quaj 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 quaj, ub, ntxim hlub kawg nkaus li. Nyob yog kuv raug phauv npo mas kuv ua pab yuav kiag ib lub rau koj ntag. Tiam sis tsis raug leb li tiag. Kuv yuav leb los tau muaj pes tsawg xyoo no, tau muaj plaub tsib xyoo no tsis raug ib teg li. Tab raug me me aiv raug li kaum tawm dua plaub tsib dua ib ob nyuag dua tab raug li no tas li xwb. Ces tsis raug ib teg kom loj loj li na. Tab sis kav liam, kuv hais rau koj tias lawv nyiag lawm, twb muab nyiag ces kav liam puas chawj na. Tau cai yees yees li kuv hais xwb na, ok.